الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الآية. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. أو كما قال عليه السلام. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. Alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine añára hodún manúic ólore añára nahál óileyo Allah ekkán Kuranor mojlis banai zaga yiánor mazé bua goráiye de yián Allah pakor házar házar cúkur, alhamdulillah. Ei, aró endilla mojlis de ziyánor mazé masum fuain ókkol ziíne guná no goré, aijjó guná goré de kaifiyot udda no zane, endilla onor babujude yó edún mehénnot gorí fura Kuran Córifore ekku beçar mazé hótom goijjé de, endilla fuain ókkolor mojlis ibár mazé asé. Ar gura gura masum fuain ókkol ziín fottí din, fottí din rait de asé, Allar yad goré de endilla ekkán mojlis. Toi ziyánor mazé fírista ókkole rahmotor fak loiyóre uottú sába de de, endilla Allar rahmote geri lo de endilla ekkán mojlis yián. Endilla mojlisor mazé Allattún Kuranore hótom goronor baade Allattú ziyán nizor moksód asé yián magile Allaye de de endilla ekkán mojlis. Allah beggúnore nizor moksódor fura goríbolla, dua goríbolla, eklasor sáte Allattú magibólla toufik ata gorouk. Amin. Areggúa ayat foijjí, ayat ibár mazé Allah formadde, añí e Kuran ibáre toiyar gorónor baade duniyar mazé ze háñt tobka asman asé, asmanore añí di sailam. Kuranor hákikotore sai, Allaye Kuranor mazé ki ki asrarat ól, ki ki bet ókkol, ki ki ciz ókkol raikké de, yiánore sai baade, iínore añára boi faijjum ne no faijjum, yiánore báfi, asman de asé, dhorai giyé goi, dhoraiyóre no lo. Endilla zominore di saiye, zomine dhoraiyóre no lo. Faárore di saiye, faáre yó no lo. Eçé tinnán hotá Allaye zikir goijjé de, faárore, asmanore, zominore. Ar honíkkare no de de, no, gura duniyar mazé zedún mohluk asé, bekkúnore di saiye, añár amanot ibá tuáñra honíkka gosíba né. Te eçé Kuranor mazé bekkún aille lamba ói zargói de tolla tinnúare deháiye de bana. Bekkúne ki hoiyé, فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Yiánore tará inkar gorí diyé, inkar gorí, dhoraiyóre inkar gorí diyé. Mazóttu zaiyóre insánore zettór mazé diyé, insáne hoódde, وحملها الإنسان. Allah formadde, insán ókkole hoódde zimmadari yián loiyé, amanot yiánore insán ókkole gosí loiyé. Te gosí zettór mazé loiyé, edúkkun ettottór mohluk ól asman ar de zomine no faredde, dhoradde endilla uggúa mohlukore zettór ga, endilla uggúa cizore Kuran mohluk no Allar. Faár, doriya zedún asé, duniyar mazé zedún asé, añára bekkún Allar mohluk. E Kuran zibá tuáñra yad goijjó, ibá Allar mohluk no. Endilla uggúa muazzaz cizore zettór mazé insán ókkole kobul goijjé, Allah fouran de asé insán ókkolore enam diyé de yiánore zahir goijjé. Ki hoiyé? إنه كان ظلوما جهولا. E Kuran ibá eén uggúa elaj de. إنه كان, إنه كان mani zetará mizan foijjó ítara buzíba. Kanar mani yar age accíl. E Kuran ibár loiyóre milibár agottún, Kuran ibáre gosíbar agottún, duniyar mazé insánor hálot hoilla accíl hoilé ظلوما جهولا. Zulum hoóde, zulumor maána ende biyassa ekkán zulumore zulum hoóde, manúic uggúare tiya foicá hodún hári loi félaiye, yíanoré yó zulum hoó. Zulum ibáre mubalagar siga. Ibá zulumor maáni óilde, ze zulumor mazé